Dear Mr. Lonely, Dear Mr. Lonely, Dear Mr. Lonely, Dear Mr. Lonely, Lonely, I'm Mr. Lonely. I have nobody for my own. I'm so lonely. siya ni Mr. Lonely. Ti pagayam yo apatinayon amalmalday. Ngem amok, saan lang asyak ti kastoy. Tunggal maysa, dumteng kenkwana ti panagliday. Nagduduma apas pasamak, nagduduma apakay gapwan. Ngem mamatiak, nga itilet ang niliday, at damet masirmata aragsak. Nang runa no at dagundaway amang yebkas itiliday, amang salsalukob kanka. Awisen kayo marod ang makipaset iti daytoy a programa. Tapno kay yebkas ti an-anak akanyo, ket agbalinda nga ulidan, kadagiti dumdumngeg iti tangatang. Dear Mr. Lonely, I wish that I could go back home. naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan at Cheska iti Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Awagan naklatan iti Cheska. Gagangay laeng apakasaritaan may papan ken ni ayat. Daytoy padas nga inak ibinglay. Ngam namnamaak ang makaibati daytoy, itinabalitukan nga adal, kadagiti dumdumngeg. Bueno papagayam, intay denggen ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Cheska. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. I'm Mr. Lonely. I wish that I could. Apay anak kami suot ka, Cheska. Kasano? Adda umawawag kanya. Saan anak ka phone book? Namdi namat ibaga no asino. Ha? Saan ngagsasauno kas di asong batak ti awag na? Kasla dengdenggan na laang titimak ko. Uy! Ala! Amangan mo't no the secret admirer mo, friend. Anya ang secret admirer. Amangan no stalker ko Tirigat na. Amangan no managdakdakas pa'y nga stalker. Kat no anyakit din ti pangpanggapin na kanyak. Sobra ka mo't nga agsao. Ay Nanelia, amumat nga awanan ti pamatik iti ayat. Kan awanan ti panagtalik ko kadagiti lalaki. Gaputa nagpukaw akas lasok ni Freddy iti biyag mo? Kasta ka di? Anya ka Nanelia. Don't say bad words. Ay na, OA ka mo't unay. Anya kumatin sawang ko a bad word ngay. Alaman. Jay nagan na, bad word para kanyak. Ay sus! Amangan mo't no bitter ka pa'y laeng, friend. Che, anya abiter nga bagbagan. Sana niya? Naka-move on akon, nabayagan. Talaga adagulit ka mat anya, Orly.
Jessica? Namin anon nga imbagakan ka asar dengan nakon asar sarungkaran dito'y balay. Gapot na awan ti mauray mo kanya. Imbagak pa yan nga ibawin mo laangan iti sabali ti ibagbagam apanagayat mo kanya. Ngam di ka matlatag sarsardang. Gaputan na pudnawakan ka, Jessica. Ay-ayatan ka, hunay. Orly, imbagak maten asayang laang ti oras mo amang sarsarungkar kanya. Di mo ka di maawatan dayta, ha? Pangasim ko, ma. Ura di nakmayat. Basta di na kumalapda namang sarungkarkan ka. Sige, sikati makam mo. Ngam pangaasim ha, di nakto kumasideran. Saan ko kumaapakabasulan? Tanabayagan nga ibagbagakan ka, nga ibawing mon iti sabali ti riknam. Saan, Jessica? Apay ko mangagbasol ka ngay. Ken saan kanto asidiran na pulos? Nasaya at nukas na. May mayaten dyan na lawag ti amin, Orly. Amom Jessica, nasimpot ni Orly. Nanang pangaasiyo, saan ko maatila sasawan niyo? Ibagaman kanyak anak ko. Anyat idi mo kayat ka ni Orly. Malaksid anatalgad ti trabaho na. Nasimpot kan madlaw a responsable. Anya ayat isapsapulom iti lalaki, anak ko. Awanan ti panagtalag ko kadag iti lalaki, nanang. Ha? Naminsanan ang napasakitan itinakaro. Amuyo dayta. Iso adya kun agtalak kadag iti lalaki. Awanan pamatik iti ayat. Jessica, saan nga amin alalaki? Agpamada ti amin alalaki, nanang. Manglilipot na. Amom, saan nga agpaiso day nga imbagam, Jessica? Napanagnagkam ti kinapudno ti panagayat kanyak day di amam. Nanang, saan akaraman ni tatang kadagiti dakdakamatek alalaki? Sabali day di tatang, nasingpet. Matlagayam, iso abindot ti kunam nga agpapada ti amin alalaki. Kat amok adumteng tumetlaeng tinairanta para ken ka. Iso apang nga asim, anak ko. Di mo kumalapdan ti pusom nga agayat. Saan nga umdas arason ti kala at apanagpukaw ti kaayan-ayat mo idi? Tapno agsagabakan Manan tinumero nga umaw-awag kanya. Sungbatak. Ngam no saan pa ilang agso. Iblak kon. Hello? Hello, Jessica. Pangasim ko, ma. Tadi mo put din tawag ko ka. Fred? Siya karot. Kat kasi tinakunakon. Di mo kumapot din tawag ko. Pangasim. Apay ni mawag ka. Anya tiba ka. Nagamak siguro adi mo sungbatan ti awag na Iso ang nagaramat iti sabali a numero. Kat, anyat ko na ngay. Kayat nang agsarak kami. Tado ka no ti kayat nang ibaga. Ay, mayat Ayos, friend. Kat, imanugot kang agsarak kayo? Jakman amo nalya. Imbagbagak iti bagik idi. Nga iti kanito ang makitak day di alalaki. Pagsasawan considerat. Gapo iti pan nakapasakit ko idi. Ngamtsak pulos na pagkadkadan. Idi kinid daw nang agsarak kami.
Anya? Kaya't asawan day ta, friend. At dapay spark na. Si kamat, tilay bagbagam. Kitkitaom lang aruden ang mariribukan ha. Ay sus! Anya kumapay lang ti pakariribukam ngay. Kat kunamot asaan ka nagkadkad, idi kinid daw nang agsarak kayo. Kaya tasawan day ta, saanan amalapdan ti panagsarak yumanen. There was nothing to say the day she left. Agyaman ak man nugot kay tikid daw ko ka, Jessica. Pakawanan na ko ma. No sa anak na nakapagpakadakan ka iti. Kelat nga minti papan ko jabrad. Day tatagpay so, Jessica. Nagabrudak ta kasapulan unay. Diya ako naikan iti gundaway ang nagpakadakan ka iti. Adalitan. Di ka nakapagpakada iti. Ngumapay adinak kinuntak idi addakan iti abroad. Makumikumak na minin idadaki jay. Kinapudno na. Diyak pa'y naikan iti gundaway nga agaliwaksay. Kaputa talaga makumikumak. Freddy. Ket idi nakasubliak diti pagilyan. Si kaadagos ti kinuntak ko. Iso na lang tamauna anak itibain. No kas di amang agkuntitimot mo. Iso mapauli magakon. Kat, anya ti panggap mo ita. Jessica, sana pulo sa nagbaliw ti panagayat ko ka. Iso akid dawag ko ma. Nga ituloy tatayan ayat ta. Please, Jessica. Ikan na kitigundaway. Ituloy ta tinaputid niya ayan ayat ta. Moment that you are near. Yeah, just like an answer prayer. You make the loneliness. Amom, Cheska anak. Madlaw ko na'y dumduma ti kinaragsak mo ita. Saanan akas itisigod akanayon anak seryoso ka. Dakas ka diti agbalin anaragsak, nanang. Ne, saan anak ko? Saan adakas? Panagkunak kat adan inspirasyon mo. Husto akade? Diyak ilibak, nanang. Kunakon kat. Ay nasaya at no kasta anak ko. Maragsak anak para kan ka. Agyaman nanang. Kat kaano nga'y ayam amom kanyak ti inspirasyon mo. Sigo din nga amuyo, nanang. Ha? Sino? Basta, maklaat kayong tulatan. Ngamin, panggap ko nga awisan dito'y balay. Orly, anya ka diti kayat mo amangagan. Tapno sardengan na kun asarong kanan. Agsarday nga klas umarongkarkan ka. Numaamuhak nga adan kaayan ayat mo. Gamaging gang awan amok akaayan ayat mo. Sa anak nga agsarday nga mang namnama. Sa anak nga agsarday nga mang ipatagkan ka.
Ala, tapno saanan ang masayang ti oras mo. Ibagakon kan ka. Addan ka ayan ayat ko, Orly. Oh. Amangan mat na ibagbagam lang ti kasta. Tapno sardengan ka na sa rungkaran. Agpayso ti ibagbagak, Orly. Addan ka relasyon ko. Nagsinubyan kami ngaminan iti sigud a kaayan ayat ko. Kasta ka di. Uwan. Iso ala dingita ka. Awan na nyaman na. Cheska. Ket sapay lang ko ma. Tagbalin ka naragsak. Itidir na tayo ayatem. Ay na, kunaklakit din na jak maisambot da ito'y paperwork ko. Ngam na iring pas kumatlaangan. Sa bagay, saan pa'y mutket di a deadline da ito'y Ngam kasaya atanan, ta na iring pas ko sakbay ti deadline. Jessica, Oh, apay Nelia. Kan apay akas ta ti jar mo nga imasidag kanya. ay na, Jessica. Addan ti mang sukon kan ka. Ha? Anya mang sukon nga bagbagam. Asino kumatimang sukon kanya? Ni Freddy. Nakita iti Ruarte building ti office tayo. Anya? One friend. Sukunan na ka ni Freddy. Apag iso ti panang sukon mo kanya, Freddy. Mangrabi ikan ije balay. Amangan mat na nakababain. Saan? Kan naibagakon kininanang ti may papankadata. No kasta, amunan na nagsinubyan ta? Saan pa'y? Ngam amunan nga adda ka relasyon ko. Iso na lang ang tadyak imbaga asika. Ha? Amangan no dama ko na kanyak na makita na. Amamom ni nanang ko. Man nakaawat. Kan suportado nak no asino man ti ayata. Kan may isa. Ipalawag kuntukan ko na ti amin nga imbagam kanyak. Kas iti pa nagpalawag mo. Sige, sikat ti makam mo, Jessica. Saan apan ang padakes, anak ko? Ngem, pinalutpot mo ka din anaimbag. No apay akala at apinanawan na ka idin ni Freddy. Nailawlawag nanti amin kanyak, nanang. Apay, nanang. Agdwa-dwa kayo kadikin ni Freddy? Jack mo, anak ko. Nanang. Ngem ket di. Adda aklaang dito'y anakasuportakan ka. Ammom day ta. Agyaman nak, nanang. Awan anyaman na, anak ko. Tanuan niya ti pakaragsakam. Pakaragsakak meten. Wan, nanang. Amo. Ala. Taisim Siya pa kung ti pwede. makaamo dito'y anak ko. Ingkasi No di kat amin dagiti ka opisinaan ta. Believe kan ka. Apay manan. Danagado ti accomplishment mo. Madlaw nga inspirado kang agtrabaho. Ay, da kayo talaga. Apay aya asyak na ang timadmadlaw yun. Kasano saan da ka madlaw ngay? Kat talagamat ngamin anagado ti mararamidam ita. Iso nga rod abilib kami kan ka, friend. Saan kami na maklaat? No dumteng ti may nga aldaw ang maitalu ka iti posisyon. Loka, tila ibagbagamot. Oh, saan nga dayo ang mapasamak dayta, Napintas ti performance mo. Kan, talaga nga asset ka di ti opisina tayo. Sika talaga. Mabalin ka di. Agtrabaho kan.
Amangan no makita na ta ni manager, kat maong tantapay. Amangan no kunaan na asaan. Magustom ka di dagiti makan dito karinteriya nga wisakin ka? Wen Freddy, nananam dagiti makan dito eh. Magustuak. Nabsugak nga ron. Kung nagtumot niya minkan ka, makatipid tapay dito eh. Tasaan anang ina. Husto day ta nga imbagam. Ay sus, Oh, apay Freddy. awan di wallet ko ah. Nabatik samat. Ay, anyamat din. Di ka agdanag. Siya kun ti agbayad. Ha? Ne, nakababayin matkan ka, Jessica. Siyak tinagawis. Awan anyaman na. Kung nagtumot adinak mailamangan ayop ka. Ayop ka! Apay ang kinabil mo ni Freddy! Napukawan ti puot na! Gapo taman nga lilaw day ta lalaki. Kalpasan anasikugan matikabsat ko. Kalaat-latan ang nagpukaw, akas laasok. Kat naamuak asaan laeng atikabsat ko tilino ko na. Aduda pa'y. At dapay dagiti kinwartaan na laeng. Iso nga ayop da ito'y Freddy. Manangal lilaw da ito'y atao. Diyos ko! I'm Mr. Lonely. I wish that I could go back home. Ay ayatag ni Freddy. Isuadyak na matilatan iti imbagaday di lalaki, Mr. Lonely. Nagimbistigara ket naamuak nga agpaysuti amin. Nakiwin na suwasak ni Freddy ket nakarkaro pahi ngem ididamo tinariknak asaam. Ngem dinak binaybayan ni nanang ken dagiti gagayem ko. Iso akin nabaalak ti amin. Ita, agtawin akon iti 40 ngem balasang akpailaeng. Ngem ti maipannakkel ko, naragsakak nga uray makunak asing gelak. Daytoy ti pakasaritaak. Tuy pagayam mo, Cheska. Pagayam a Cheska, agyaman kami iti panangibinglay mo, iti pakasaritaam. Raman ni ayat tiragsak ken saam kunada nga rudan. Ngam ti kapatgan arumbeng amaan nadan ket ti panagtalek iti tunggal maysa. Tano day ta ti mapukaw narigaten amay subli. Nagasat kit ni Freddy tanagtalek ka ken kuana iti may kadwa agundaway. Ngam isumet laeng tinang sayang iti amin. Bueno papagayam, ingkay nangagan, ti pan nakaidrama, ti pakasaritaan nga impatulon. Ti pagayam nagpailinged, itinagan at Cheska, iti Nueva Vizcaya. Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kinin surat para iti radyo ni Ferdinand Feria, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.